Ya teman-teman, kali ini kita akan buka paket. Merah, kuning, hijau, biru. Ayo belajar warna yuk. Merah, merah, warna apel. Manis, segar, enak sekali. Merah juga mobil damkar kalau lewat ninu-ninu. Kuning, kuning, warna pisang. Kuning, matahari pagi. Kuning, bebek jalan-jalan. Cip, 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 senang sekali. Merah, kuning, hijau, biru. Warna-warni sangat seru. Kalau tahu ayo sebut. Belajar warna yuk ikut. Hijau-hijau warna daun. Rumput hijau dihalang langit. Kata kecil lompat-lompat. Hop, hop, hop di taman. Biru, biru warna langit. Biru laut ikan kecil. Mobil biru lewat pelan. Bip, bip, bip bunyinya lucu. Pink balon terbang tinggi. Ungu anggur manis sekali. Putih awan di langit luas. Hitam malam penuh bintang. Merah, kuning, hijau, biru. Sekarang aku sudah tahu. Setiap warna cantik semua. Aku suka semuanya. Pindahin teman-teman, dibuka dulu boxnya. Oke teman-teman. Oke, kita pindahkan dulu huruf-hurufnya Dede. Huruf-hurufnya dulu yang dipindahkan. Nah, ayo huruf-hurufnya taruh di box ini. Buah-buah aku suka. Sehat segar rasanya. Apel merah bulat manis. Digigit kriuk enak sekali. Pisang kuning lembut lembek. Dimakan pagi bikin semangat. Jeruk oranye segar rasanya. Sedikit asam banyak vitaminnya. Anggur ungu kecil-kecil. Kenapa Dede senang? Manis lucu bikin senyum. Paketan Dede. Iya. Merah kuning hijau. Ayo sekarang main aja. Teman-teman, Buahan pada aku ya. seru. Manis segar sehat juga. Ayo makan buah bersama. Semangka hijau besar sekali. Dalamnya merah segar dingin. Stroberi merah harum manis. Bentuk kecil cantik sekali. Mangga kuning lembut manis. Jus mangga enak diminum. Alpukat hijau lembut halus. Dicampur susu jadi favorit. Pepaya oranye lembut sekali. Nanas kuning sedikit asam. Buah-buahan banyak warna. Semua sehat untuk kita. Apel, pisang, jeruk, mangga. Buah segar aku suka. Makan buah setiap hari. Tubuh sehat, hati happy. Bye-bye teman-teman. Merah, kuning, hijau, ungu. Buah-buahan sangat
Wah, mainan Dede sudah rapi teman-teman. Ini tempat Lego dan buah-buahan. Ada hewan-hewan kecil juga di dalam. Kalau ini tempat mainan perintilan-perintilannya, masak-masakannya. Itu juga Nah, buat itu tempat masak-masakan juga. Kalau ini tempat Lego teman-teman. Nih tempat Legonya. itu tempat Nah. balok. Oh iya tempat balok. Ayah lupa. Kalau tempat hurufnya yang mana? Dulunya itu. Coba ambil. Ambil dulu tempat hurufnya. Iya. Nah, coba kita susun yuk. Susun. Ini naikkan ke atas. Iya, yang satunya. Ya, sekarang tempat hurufnya. Oke, sekarang tempat baloknya di sini. Tapi tidak. Wah, mainannya Dede teman-teman. Oke deh, sekian dulu konten dari kami. Dadah teman-teman. Sampai jumpa lagi. Dapat lagi teman-teman.